Алмаштырып халып, кат-кат тәгәрәтәләр дә тәгәрәтәләр. Самалап, эфе-һыу өстәп һибеп торалар. Өмә менән баскан сакта көстәрдең тигез төшүе бик мөһим. Шуга күрә өмәселәр бер-берен алмаштыра. Ягъни урыннарыннан күсеп, басымды тигезләй. Улар арыһа 1-2 минутка туктап ала. Бу мәлдә киезне ял иттерәйек, ару-талу уга юкмаһын, диләр. Гомумән, кара тиргә төшеп, кул беләкләре, билдәре талып эшләһәләр дә, киез басу көр күңел, шатлык белән башкарыла. Шаян һүзләр, такмактар гөрләп тора. Хамаклап хуплау, киез басылган йөнде мактау, яхшы теләктәр теләү мотлак. Был эш сәгать ярым, 2 сәгать самаһы дәвам итә. Без бала вакыттан беләбез киез басу серләрен. Хәзер менә упшы ян-яктан килгәчләре мин 2 ел йөрүнем. Менә хәзер әлеге олыгайгас йөрмәйм, но килеп кызыкканып карап, кайбер yerni өйрәтеп сыгып китәбез инде. Үзебездә квартирала яттылар, 2 елда монда интернет бушамас. Өйрәттек инде. Шан хәзер ана үдәре biz эшләп йөридер. Нык матур итеп эшләргә тырышалар. Төрле хүрәттәр, гел шулай ыңгай гына барһын инде дөньялар. Кыздарды одатканда шу киез эштә балас хугып, матур итеп озаттылар элек. Без дә шу баластар белән киездәр белән килдек. Әле хәзер 51 ел менә безнең монда яшәгәнебезгә икебезнең дә. Күрше авылданмы, каяктан? Күрше авылдан. Бел Әптелгазинеке, мин үтәгән авылныкы. Тикен 5-нче ел баштап Мәскәүгә бардылар киез белән. Элек бездә бер Сәмсинур дигән апай була торгайны. Ул апай хугымы белән, киезләре белән барып Мәскәүгә күргәзмәләргә йөренләр, тирмәләр алып барып. Былтыр Рәсилә барды Мәскәүгә тоже. Был киез белән райондың нехин абруен күтәрһендер шулай итеп. Һәр вакыт эшләре уң булһын. Мин аныга куанам гына, яшьтәргә нимәлер кирәк, эшләргә кирәк. Ошо эш белән дә авылдың абруен күтәрһендер. Шул гына минең теләк. Килеп карап йөрим, күрәм, киезләрдә без бала сакта бастык, йөндәрдә кул белән тетә торгайнык. Хәзерге үк машина булманы, кул белән тетәбез дә. Әсәйләр безгә танауыгызга җиткәнчә тетәгез йөнде. Мәрьен коела ти торгандар инде. Шуныга бит төндәр буе ултырып, танауга җитмәй коелай да төшә. Мәрьен коелманы бердә. Шулай итеп, киез элек-электән булган башкорттың һөнәре. Каралдыһы. Элек бөтә кешенең дә, бөтә өйдә лә түлке киез булды. Киез бала сугалар да киез кызны озатырга кирәк. Алдан каралды әзерләйдер. Кызны шуны белән озатылар. Киезне нисек ныграк басты һинең шул тикте яхшырак була. Шуның өчен киезне бер кат басалар да, анан һуңынан яңынан катыран. Хәзер менә монда катырмайдар инде. Яңынан катыралар да катты һинә киез шул тикте матур була. Уның йөне лә сыгып йөрмәй. Ак киезгә бастыру дигән йоланы һез белә инегезме? Ак киезгә кыз озатканда бастыралар инде. Кызны бастыралар. Бер ниндәй хүрәте юк ак киезгә. Элек хүрәтте йөндән генә һалалар. Ололарса. Хәзер менә яшьтәр бик матур итеп эшләйдер. Люди, особенно вот это вот села Бурангулова, это, конечно, исключительные люди. Я уже вот сколько лет приезжаю сюда, не устаю любоваться. Это очень хорошо. Они делают свою работу, очень тяжелую работу, на очень высоком уровне. Тревожные симптомы в целом в развитии. Появляются мастера, лже-мастера, может быть, вот, которые больше являются бизнесменами, уж так вот, если сказать громко, которые видят только выгоду. Видят, да, выгоду от этого в первую очередь, поэтому, конечно, в торопях выполняют какие-то там работы, поверхностные работы, может быть, не отвечающие вот именно коренным таким вот исконным требованиям. Все-таки войлок, я говорю, что это истинно искусство башкирского народа, поэтому вот независимо от того, кто это делает, они должны учитывать это. Здесь в семинаре разные национальности, вот это вот тоже одна такая вот хорошая черта. С развитием войлок не должен падать и в качестве.
Ниһаят, йөн тамам иңеп, утырып беткәс, оҙон таяҡты ситкә алып, инде кейеҙ хәленә ингән йөндө таяҡһыҙ ғына урап бер нисә ҡат тәгәрәтәләр. Йөндөң бер-береһенә йәбешмәүен, кейеҙләнеп бөтөүен шулай тикшерәләр. Эҫе-һыу бүтән һибелмәй. Кейеҙҙе ситләү йәки келәндәү. Кейеҙҙең ситтәрен бармаҡ остары менән баҫҡылап, тәгәрәтәләр, ялбырап таралып торған һәр йөнөн ентекләп йыйып иңдерәләр. Кейеҙ күҙ алдында йынаҡлана, йөнө урынлаша, биҙәктең нисек сығыуында шул этапта төҙәткеләп була. Кейеҙҙе һуғып алыу бик мөһим һәм мотлаҡ йәнә бер эш. Ике кеше ҡара-ҡаршы тороп, яңы кейеҙҙең мейештәренән тота һәм ныҡ итеп һелкә-һелкә ҡаҡ таҡтаға һуғып ала. Йөн тағыла бешеләнә, мейештәр тигеҙләнеп тартыла. Йылда Әбйәлил районының Боранғол ауылында кейеҙ йорты асыла. 2008 йылда кейеҙ баҫыу оҫтаханаһы эшләй башлай. Элекке кейеҙ баҫыу семинарҙарына быйыл яңы форма, яңы һулыш бирергә тырыша ойоштороусылар. Мәскәү ҡалаһында тамға күргәҙмәләрендә уңыш ҡаҙанған кейеҙҙең артабанғы үҫешендә яңы баҫҡысҡа күтәрелеү, яңы юл табыу бик мөһим, тип иҫәпләй Кәримә Шәрип ҡыҙы Кайдалова. Сама конкурсная часть проекта очень сложная. Во-первых, мы представляем не отдельные войлоки, отдельных, скажем, даже очень хороших мастеров, а мы представляем сразу художественное оформление в войлоке интерьера башкирской юрты. Они должны создать как бы единый образ. Всякая материальная культура, она рождается именно из духовной потребности, из материальной и из духовной потребности. У нас в проекте 5 юрт, и каждую юрту художники посвящают определенному роду, который живет на этой земле. В течение многих веков живет на этой земле, эту землю украшает, является солью этой земли. Творческое вот такое решение мы дарим определенному роду. Каждый своему роду. Кто-то тамьяну дарит, кто-то бурзяну, кто-то кубалякка. 5 родов. Они останутся на Абзелиловской земле, но, на мой взгляд, проект настолько уникален, что просто в чисто бытовом плане его использовать было бы расточительно. Конечно, этот проект должен пройти хороший выставочный период. И он должен пройти этот выставочный период не только в Абзелилове. Он должен пройти в Уфе и, может быть, где-то еще. Потому что этот проект надо показывать. Вот если говорить о дружбе народов, о которой мы очень часто теоретически просто говорим, вот здесь об этом просто не говорят. Вот оно просто вот здесь существует и все. Оно существует в том чувстве благодарности, которое испытывают художники к этой земле, и к той готовности всегда помогать абзелиловских женщин, мужчин, в общем, жителей Абзелиловского района нашим мастерам. В этом плане, я считаю,
просто чисто по-человечески, чисто по-башкортостански. Это так хорошо. Ну, у нас война 1812 года. Ну, раз война, это плач, разлука, расставание, женщины, молитва, так ведь? Да. Уходящие мужья, кормильцы уходили, просят Аллаха о помощи, чтобы Путин была помощь, молитва. У нас тут мечеть стоит. Вчера мулла как включил 2 часа, и до вечера мы под молитвой работали. Вчера это все делали. Она забеременела от солнечных лучей. Рассердился хан, посадил ее в серебряную лодку, пустил в Аральское море. Плутала лодка и стала, значит, ближе к берегу. А на берегу 2 джигита. И вот когда приплыли, значит, увидели такую красавицу дочь, ханскую дочь. И отсюда пошло племя тангауров. Әгәр кейеҙҙе биҙәкләһәләр, биҙәктең һүрәтен ҡағыҙға төшөрөү, эскизын алдан уйлау кәрәк. Шулай уҡ буялған йөндөң нинди төҫтә булыуы һәм күпме кәрәге алдан әҙерләнә. Буяу кейеҙгә таралып, төҫө сығып тормаһын өсөн, буялған йөндө тәүҙә йылы һыуҙа йыуып, һуңынан һалҡын һыуҙа сайҡатып, яҡшылап киптерәләр. Кейеҙгә биҙәк һалыу — ул үҙе бер сәнғәти күренеш. Ғәҙәттә аҡ йөндө, ҡара йөндө аралаштырып һалып баҫылған кейеҙ йыш осрай. Уны ала кейеҙ, сыбар кейеҙ тиҙәр. Биҙәү өсөн төрлө төҫкә манылған йөндө ҡулда әүәләп, кәрәкле рәүешкә индереп, йәйелгән йөнгә һалып батыралар. Ябай геометрик фигуралар, өсмөйөш, түңәрәк, ромб һәм шулай уҡ киртмәк, баҫҡыс, тулҡын кеүек биҙәк һалыу таралған. Ырыу тамғалар ла осрай. Кейеҙҙең өҫтөн ҡорама йәки кәзә ҡылынан һуғылған балаҫ менән тышлау уны туҙыуҙан һаҡлаған. Кейеҙ энәһе тигән махсус энә менән үтә сәнсмәй генә һырыу, сигеү ҙә кейеҙгә күркәмлек, этник үҙенсәлек, декоратив яңылыҡ өҫтәй. Матурлыҡ өсөн кейеҙҙең ситтәрен суҡлап, ырғаҡлап, йөн менән нығытып сигеп тә сығалар. Кейеҙ баҫыусылар өй һайын тиерлек булған, әммә араларында айырыуса оҫталары был һөнәрҙе ифрат сифатлы, ҡабатланмаҫ биҙәкле өлгөләр менән ижад иткән. Ошондай ябай гына халыҡты бөгөн килеп, уның эшен баһалап, ошондай ябай гына башҡорттоң элек-электән килгән ысулдарының йәки ғөрөф-ғәҙәттәренең береһен бөгөн тергеҙеү, был бәлкем ысынлап Хоҙай тарафынан да бирелгәндер. Беҙгә генә төшкәндер тип уйлайым. Был йәһәттән бик тә бәхетлебеҙ. Һәм бөгөн мына хатта мәктәптән сығып уҡыусылар да, уҡытыусылар да һәр береһе ҡыҙыҡһыналар, һәр береһе ҡарайҙар. Хатта коллективта матур итеп һөйләшәбеҙ, ниндәй эштәр башҡарылғанын. Бөтә халыҡ мына бөгөн уңыштарын йыйып алып бөткәндәр дә, тағы ла бер уңыш йыйыу, тағы бер байрам. Һәм беҙ быны ысын мәғәнәһендә ҙур байрам, ҙур шатлыҡ, ҙур бәхет тип ҡабул итәбеҙ.
Яңы баҫылған кейеҙҙе оҙаҡҡа һуҙмайынса йыуыу мотлаҡ. Таҙа ағын һыуҙа ипләп кенә сумырып йөҙҙөрөп алғандан һуң, артыҡ ышҡымай, сайҡатып ҡына йыуыу кәрәк. Болғансыҡ йәки ҡомло һыуҙа йыуып булмай. Сөнки йөндөң араһына инеп ҡалған ҡом бөртөктәрен кире сығарыу мөмкин булмаясаҡ. Әбйәлил оҫталары үҙҙәренең кейеҙҙәрен Ҡыҙыл йылғаһына төшөп йыуа. Бынан һуң кейеҙ тигеҙ кәртәгә эленә һәм һарҡытып ҡына киптерелә. Ышыҡ, еләҫ урында кейеҙ аҙнаға яҡын яйлап кибергә тейеш. Бер нисә көндән һуң кейеҙҙе сирыу йәки ҡатырыу тигән эш тора. Уны йәнә бер ҡат эҫе һыу менән ҡойондороп, тағы ла таяҡҡа урап, тәгәрәтеп алалар. Һәм быны халыҡ оҫталары мотлаҡ эшләй. Йөн туҙрап сығып тормаһын өсөн кейеҙҙең ныҡлығы, бешелеге өсөн бик кәрәк.